Imiboniso yesiqendu seveki ephelileyo. Ndikhe ndive ke tata kuthethwa ngoRharhabe noGcaleka. Ngoobani aba bantu? Basuka phi? uRharhabe ke noGcaleka have never been enemies. Njengoba sesinamarharhabe namaGcaleka. 2003 kwa-establish i-commission under President Thabo Mbeki. Commission yobana determine who is a real king, who is a real chief. Why? Because during i-homeland system kukho abantu abasuswayo ezihlalweni zabo kwafakwa oonopopi abazawuvumelana nalaa nto. So kwakuzanywa ulungiswa loo nto nguThabo Mbeki genuinely, but it had ezinye effects ezi-unintended. Umzekelo, amarharhabe ahluthela ngokumkani i-commission kaNhlaba. Kwathiwa amaXhosa awonakwazi, amaXhosa must make up their minds, abanakwazi bana neekumkani ezi-2, and government is not going to pay 2 salaries for isizwe siyi-1. Umqombothi ayoselo sasiXhosa umqombothi, kwakusela amasi kuthi xa kutyiwa inyama emcimbini. Sasingenawo uNgqele xa wonke uyabethwa wahamba ocela uncedo kuSomasipho. Somasipho was the governor of the king. I-headquarters zakhe zise-Beaufort. Wafaka impumlo yomlungu kwimicimbi yamaXhosa. Nanamhlanje ekaphuma impumlo yomlungu kwimicimbi yamaXhosa. Ngoku ke tata kutheni uNgqika ebalwa njengomntu omkhulu kuba kwisikolo apha ezwelitshe ndithatha ngoba sibizwe ngenxa yakhe? Akayekanga uba ikumkani amaXhosa, ikumkani amaXhosa. uNgqika nangoku uba sithi uNgqika simfuni, nangoku siphethwe nguNgqika, siphethwe ngunyana kaNgqika uSandile. Sithi uMaqoma must be worshipped by all nations. uMaqoma was saying, ndifuna ubabetha abelungu bagqibe apha, bangaboni uba kukho yinza ngapha. Ngapha koyinza kukho uMshweshwe eLesotho, andifuni babone uMshweshwe uba ukhona uMshweshwe. Ngapha uMshweshwe kuShaka, ngapha uShaka kuSikhukhune, ngapha uSikhukhune kuTshwane, njalo njalo. Andifuni babona into ngapha, ndifuna ubabetha bagqibe apha. Amasiko nezithethe. Saba ngabelungu kusenina mzontsonto. Yizani sinqweme ze kuthi qwenge. Naba abantwana bethu bejikilela amasiko abo sijongile. Iqhawuke phi na imbeleko msikaPhandlo? Ingaba siyavuma ukuba ukufa kusembizeni? Abakhuliswa sithi na sibaguqule bafane noondlebe ezikhanyilanga? Ayisithi na abathi kubo inkcubeko nempucuko kukusikhupha ngeempumlo ucondobe uxelomedem? Singabanyola na sibakhombe ngomnwe sithi ngabo abazenze unompucuko? Khawukhangele, nantso intombi emnyama iziqhayisa igaxele ilokhwe emhlophe kuba kaloku iyatshata. Wakhe amaxhaka umyeni ecaleni uzingca ngeblack tie. Wayedibana nayo phi? Zayaphi na iimini ezimnandi zemidudo sibhiyoza sonwabile ngesintu singabantu? Apho kwami kwethu wasisehla nje sisuka ngapha, sasuka isakanga sayi-approacha nge-KZN. Mozambique kanje, sisuka ngapha North East Africa, so sehla seza sazokwethukela, sanqumlisa omsemhlobo abanomzimkhulu sathi sazisetlisha apha. So and sisehlile kudala kuqala, sihleli kakhulu ngapha ngapha komthamvumo, umthamvumo was-Port Elizabeth. Okay. So izinkomo zami ziyangena. Oh. So kwakulihlathi ke apha
Then amaqhakanco ayisithi xa ebona thina athi sizijobona people because jobona xa uhlangana naye ehlathini we met by mistake nabo ehlathini sekuthi futhi izinto ehlathini ebumntu thina ke sasingahamba beko sawubona sisinguni usawubona kodwa singojobona ngamaqhakanco elabulimi hard ne usawubona is too weak for them so bagibisela u-TS bayangijobona otherwise usawubona bese walahlekelwa inkomo ke unyana kaMalanga lahlekelwa inkomo wayikhangela wayincama inkomo wahamba apha ehlathini ke wadibana ne-feast enkulu yamaqhakanco ayipolile le nkomo ngalanantsika amadwala wabo anepoison aqala ubona into engaka qala ubona engaka isixhixizi benze ingakanani i-feast wafika wahlala phambi waquma wathi ke kuyo yonke le celebration lapho i-one loqubule nguwe. You're such an angry man. So egama lithi umXhosa lithetha an angry man. Sisithuko. So sis singabantu siyathuka. Asathuka ngosiyathuka thina. Khombe usithukayo siyazithuka. So let's bury indaba kaKing Xhosa. King Xhosa doesn't exist. Akangoyisebe isizwe samaXhosa. Akakho. Umuntu negama eliXhosa unguyisebe isizwe samaXhosa akakho. Thina we are angry. Hayi ke tata. Hayi ke sithethe sagqiba. Kukho incwadi ezilapha phambi kwam. Ezisika Maqoma. Yeah. Nanje zibodwe nje kuze Yeah. sifumane ngaphi. Yeah, we established in the Amava Heritage. I spoke about Amava Heritage Institute. That's the mother company. The mother company has given birth to other companies. Amava Heritage Tourism, Amava Heritage Publishing. This is the most active Amava Heritage Publishing. These are the first books. This is the first one. This is the second one. We've gone on to publish many books after this. We're still publishing books. This book is our flagship. We're very well known for this book. It carries. When I found it, I found a thesis of Professor Stapleton, who was the author. It was his doctoral MA thesis. Okay. I was looking for a story Matwa. I asked to Matwa was one of Nka's sons. Ukwintetha amaXhosa ethi izinto azintakanqika. Kule kwakho debate Facebook amavengu esithi ithetha ukuthi loo nto things have gone worse. Ayithethi kutsho. Ithetha ukuthi things have gone better. Xa kuthiwa izinto azintakanqika. Izinto azifani noko. Ukufana okuthi izinto azifani noko. Uba unofakela unoko, I understand by kubekisa ngapha positive. Ayikusimulated. Yes. Ufana into ezifanayo kuthiwa ngamadwa zifana ntwatsa ngesiXhosa. Umadwa unyana kaNgqika wayefana noyise kuze kuthiwe ngumadwa. So that is why kuthiwa izinto azintakanqika kufihlwa into yoba kuthiwe izinto azimadwa. Okay. Umntu akaNgqika umadwa.
So I was looking for a place that lists Onyana Bangik. So I found it in this thesis. And then after the Pendulum, when the Pendulum Facebook, the Solve Aramathen, I went back to that thesis and printed it and read it. And I found that this is to be Ibaographica Maqoma, but Ibaographica Maqoma was defining me and my land. Yonke le land ndithi umhlaba omkhakhabe uthetha mna uthetha ngam, imilambo yakhona, amahlathi wakhona, ii-surnames zakhona ezilapha zii-surnames endizaziyo, yonke into elapha into endiyaziyo, into edifayina mna. So if you are looking for yourself, this is where you find yourself kule biography. Much as it records the wars in detail, it records the wars in detail. Bafika babe ngamajoni amanga, babulala abantu abanga, bathatha inkomo ezinga ngolo singaphi. That detail is here. Of our land, taken piece by piece, is here. See? Much as you find the war, but you find yourself, you are able to define yourself with Maqoma's world, which becomes your world, if or your house. So I wrote to Professor Stapleton. I found him a food at Science University, Canada. Now he's at Calgary University, Canada. I said, look, let's make a book out of this. So that's when this whole thing started. Okay. And then this one has got 3 wars. This one has got Maqoma's last war. That is an amplification of the Vazogamlanji Limited. Yeah, there's only one war there. So while we are telling, they don't tell you, then I understand that. Phaya kukhona i-battle engarekhodanga nakwezinye indawo. Kukho indawo phaa, if you ever been to the east coast, to the west coast, kukho i-town phaa ekuthiwa ngase-Hermanus, kuthiwa kuseStanford. eStanford kukho i-restaurant ekuthiwa yi-The Beckenhead. Xa usithi kulaa restaurant kukho i-history ebhaliweyo nge-Beckenhead, this ship kuthiwa yi-Beckenhead, ne-pictures zayo. Yatshona laa nqanaba ngo-1852 phaya eHermanus. Yawa. Yayithwele 650 of British soldiers who were coming to attack Maqoma here. Yayizadoka apha eSt London. Maqoma sabotaged it uba ingazofika apha. That is the story. But the story that you'll find in that restaurant is that the ship went down because of weather issues and so on and all that. Accept that, but the truth is here. Okay. Of how the ship was sabotaged. All good bookstores have it. If they don't have it, ask them to order it from Blue River. They know where to order it from. Okanye ke ungaya website yethu amavaheritage.co.za, okanye you can contact me 074 580 9539 074 580 9539. Bazokufonela bebaninzi. Only WhatsApps. And then zikhona incwadi apha, zikhona eMonti, zikhona apha eQonce, zikhona Studio Center, zikhona nalapha emuseum apha eQonce, zikhona nakomu incwadi. So you can write me an email, tingada@amavaheritage.co.za. Endizokubuza yona tata ngale nto yencwadi kuba ndiyazi bakhona bazomane bekubuza uba tata ndibhale incwadi ndingayizisa kuwe. The only filter that we have is that we are not a general publisher. We are a heritage publisher. So we're interested in heritage stories. About the history of Majola, for example, I'm interested. Okay. If you bala into bana
kutheni sinxibe imibhaco nje imibhaco ohluka njani eyintombi nentombi ubhala into enjalo I'm interested. Uba uthi nazi izidlo zamaXhosa mandulo phambi kokufika belungu I'm interested. See? So you catch my drift, but be happy. So we're not a poetry place, we're not a fiction place, we are a heritage place. See? But if you just want advice on the publishing journey, because there are not many black publishers, if you just want advice, I can advise you and point you to a right direction. I get used by the Department of Arts and Culture sometimes to teach to guide potential writers and young writers and new writers. What is the publishing process and what you need to consider and so I do those workshops. Abanye abantu ke abalindi bakho to be sponsor, so once they get loaned down, those writers gathered themselves and then called me and said, please send a workshop. So I went and did. Okay. Hayi basivele nabo basivele bangafoni apha besithi ndibhale i-fiction ngicela nindenzele tata. Yeah. Nivile uba utata uzokunceda kanjani na ngento zakho ze-fiction. Yeah. Kodwa ke umuntu we-heritage sintu nenkqubo yethu ngesintu. Yeah, no, we are in the same line. Okay. I don't know why kukhona sidibana Abakudala. 2015. Must have been 2015. Who says that 2015? 2008. I can tell you one thing. Go 1989 when Puma High School. That's what I can tell you. Building at high school in Puma, 1989. Then nomncane wathi sasikhona singabanye sasingekho singabanye babazoyazi age yabo. Hayi ke tata siyabulela. Makhunda ndifuna nje uyithetha ngoba uthetha ngomlanjeni kwathiwa ngomlanjana lo muntu. Lunch. Ayibhekisi kulanto yobantu bangomlanjana bazi isiduko zabo. Umlanjeni. Enqonde yona isiduko zabo sivele kanje. Umlanjeni umchawa. Okay. Ayike andana badala lo kanzotho umuntu uyomchazela uyomenzela i-video eqaleni okanye uzoyichaza nje. Do you have time? Sinalo xesha. Ngemva. Iyabibhethe 1 person lo ayifuna ulanduka. Tamsithi quick. Amanzotho amanzotho. Amanzotho. Yes, asingomanzotho futhi singamanzotho. Singamaxhosa, asingomantsengu, asingomaMpondomise, asingomalawo, singamaxhosa. Njengoba bese ndijile basingamaphakathi akomkhulu. Asizizingosi singamaphakathi. Konzotho, kunyelenzi, ngomaphango, ungqume, kuhebebe, uqobo yakayaka, utshuntshu, umqwetho, umanyikana, komozi kaMlungwana, Tsibankulu, Xuxa, Ngxale, Dukashe, Khiva, ngamanzotho lawo. Lapha eShawenceba kayafakela nezinye kuthiwe nabele emntwini. Makhulu alingana neNtabakahili, Magatyana. Aclaima la town kuGatyana, town yamanzotho le uGatyana. So bakuthiwa Magatyana nje uthetha uba amanzotho. So sithi ke abo amanzotho manye ke i-ancestors zethu otamkhulu bethu in the whole world bathathu qha sizalana sonke singamanzotho akomzotho unokwazi utshata omnye njengalanto yenziwa koDlamini sizalana sonke thwasha ungazi umuntu ngamnye umtracer to one of these three guys sizalayo thina singamanzotho iko kaloku umunzotho nyelenzi namaphango. Yes. So silawo sasekhaya nomfazi onengxolo. I-animal yethu is the
big wild cats, all of them, from lion, leopard, jaguar, tiger, to sibiza ngayo thina bongada, i-caracal, the wild cat. They move inkukhu kakhulu myself. Ingada. Those are our animals. The big cats. One day ngihlale It's not our cat. But it's the issue na la cat. La cat I survived lezi zinto zamanzotho. Akukho ukuthi unayo cat. Ayifuni iba iyeza xa isise message phinde ya. ayibaleki ezi zinkulu iyazibona nje. Inengxaki la cat ayihlali. So indawo ene-concentration eninzi, I'm not gonna say i-headquarters yamanzotho, but ne-concentration eninzi yamanzotho kuCentane. Njengoba bengitshilo nje uba uhlanga wethu sisithe Thungapha, usuka kuThungapha North East Africa. Sithe Thungapha sahlala kakhulu napho kwelacala, saphinda singokusamane siqitha abanye. So uCentane has the largest concentration yamanzotho. Mna eyami headquarters iseDikeni kwaQumashi, kulapho ungada bakhona, ilali yonke ungada. Hayi umuntu bebuze onzotho nilibele nje igama zokukhumbula ndikusendele kwakhona ecaleni ba uzobukela. Yathemba uvile uba isiduko sakho sihamba kanjani na. Hayi ke ndina xa siyivala ke ungalicebisa kanjani ulutsha ngamasiko nezithethe? Umuntu othi andinaxesha lamasiko mna ungamcebisa uthini? The problem is that wona anexesha lakho. Njengoba nje ungenexesha lakho, it defines you. Ingcambu zakho, they define you. Uba ufuna ukuphila ungumthi ongenangcambu, it's fine. Uzohamba ngalamanzi nawo kwistem ukwango, but azahamba athi dry up lamanzi. Uthi dry up kwalamanzi namagqaba akho azawuthi dry up, angaproduce isiqhamo. So because you've cut off ingcambu. See. So if you want to do that, good luck. You can do that. Thina sikhathalele ingcambu because kufuneka provide amanzi nutrients to the stem, and the stem to the branches, and the branches to the leaves. The leaves form the fruit. Now you are not going to bear fruit if umile as a nutrients akazozifumana. Thina sisithi nje siqale kwabakho abazali bethu, kwaphinda kwabakho abazali babo, kwaphinda kwabakho abazali babo. Asikwazi ukuhlukana ngoba noma ungayivasa ke isepha awuzukwazi ukuhlukana. So awuzukwazi futhi ku-interacta with other nations without you knowing yourself properly. If you want to define yourself nge-Tupac yase-America, that's fine. You can define yourself in Tupac yase-America, but uTupac yena uneyakhe route akwazi uzidefine ngayo. So masithi si-encounter abantu even in marriage. Xa uyotshata asitshatisi ngohlobo lwesilungu thina, sitshatisa ihlwele ezikancane ezenxa. That is why uzazi ukudla lemhlanje. Sitshatisa ezo zihlwele, ubuye ke ngokomzini ukuthi uyachama ngokumdala kangaka. Sizothi thina intambo kufuneka enzelwe intambo, okanye kwambeleko uyise wayesindisiwe zangenzeka kwambeleko. Ilungiswe loo nto, umntana abuyele emzini, ayeke uhlazeka emzini, afike laa nto ibingenzeki uyozala kwakhe, azale abantwana abahle, sibe nabatshana. Isinto sihlukene nalaa nto, into engenamsebenzi. So yile ndithi ke mhlawumbi awulifuni wena isiko kodwa lona liyakufuna, lizawubuya ngawe. Okwesibini, ezi zinto sanozithiya amagama nezenze religions namasiko nento zonke nezibizayo nenkolo nenkolelo, sanozithiya amagama. Just live as a proper African, le nto yiyo phila ngayo. Because kuthiwa kwenziwe i-traditional wedding plus white wedding,
I-white wedding i-traditional wedding yabelungu. Andithi na? Injalo. Injalo. So akekho umuntu tradition yakhe. Abantwana bomlungu xa ena 1 year uthengela i-cake, abekele ikhandlela lapha, funeka enze i-wish, avutele la khandlela. La wish yakhe they believe will come true. Now you believe that i-mythology ongayibhiliviyo ne-astrology ongayibhiliviyo ile yethu. Ile yako kwenu ongayibhiliviyo. So siyeke ususa i-titles bezinto, ususa i-labels bezinto. Can you please be yourself? Even if you are a Christian, go to Christ as yourself. Present to Christ as yourself. Africa xa efika enkonzweni kuculwa uyanqisha, uyacula, uyanqisha ngexesha elinye. Abelungu abazuyenza lo. Work dancers for dance, work singers for singing. Thina we can do both. Because we're Africans. Sidalwe ngolo hlobo. So you want to go to Christ, yeah, to Christ, unguwe. Magic. Yes, unguwe with Christ. Christ doesn't recognize. Siyabonga. Ayenzi amasiko ecaweni. No, never do that. Sukwenza akho cawe mayenza amasiko. Ayikho yenza amasiko futhi. Kodwa ukubuza kokwenu ubuye ube right ecaweni. Umfundisi wakho akaphethanga emanzothweni. Akazi ukuthi xa ndisolusa usibulele bandibonuse ngefanta ningamoluse ngumqombothi. Umfundisi wakho uphethe ecaweni. Apha kuphethe amanzotho. Unyanakho noma uyinkazana emanzothweni, unyanakho uyakuluswa ngesizotho. Akazi ukuluswa isi-Christian Church of Africa. Because the Christian church ayingendawo ekuluseni. Ayingendawo apha ekhaya. Apha ekhaya abantu baphethe naba bayihlani, abantu baphethe apha. Akuzusuka uJona ongumfundisi wakho azoxela amanzotho ba samusila ngokusilana ngokwabani. Emanzothweni. Kwabani? Bangayotsho kaJona ophatha bakwa. In fact akaphethanga umncinci pha kwabo lami, akaphethanga napha kwabo. Uyaxelela uthunywe izitulo pha kwabo. So remove the labels and just be yourself. Africa bendichaza ke because uthi kukhala ingoma bekho into ethi lapha phakathi kuwe enyukayo emqondo ethi phakama usine noba useLondon. You cannot hide. You are not African. Iyazivelela nje. See? Uthi une problem ngale round make yakho ilazo ngale caravan itsalayo. It's there. There is nothing you can do. Ungasine muyeke. It's your make. It's in the bones. See? It's in the genes. Hayi mina ndifunda kwezikolo transport. Zabantwana abankwetshelele babelungu balapha awuzufana nabo uzubakwetshelele wena unele caravan itsalayo. Be happy with your caravan. So otherwise about depression you admit to a mental hospital. Get on as we So remove the labels. Remove the labels. In a permanent sabantu. Hayi nezamasiko mna ababazi masiko. Hayi mna ndikunkolo kantu mna akukho ukwenkola. Ndikunkolo kantu mna. Hayi mna ndachisa iBhayibhile nto bayingachisa iBhayibhile. Nkosi yami. Nasi ndiyasiqiniselayo. Ebafondini. Just be yourself. Please come down and be yourself. See, i-movement yethu ngoku le ndifuna ukufaka kuyo nani because you are my allies now. Movement yethu ngoku is to go back. Give birth the way we were giving birth. Bury people the way we were burying people. Eat the way we were eating. Not into the 7 colors. Emngcwabeni wesiXhosa uba kubhujelwe apha ugqitha apha endleleni uthwala umnqwazi oyindoda uyawuthula
utshaye nxa uhamba utshaye uyayicima xa zoqala ngexesha lozila siyazila ixesha loselebhela siselebhela you can't come here ekhaya hayi no celebration of the life of the dead no uze ngenye imini for the celebration ngoku siyazila thina sizekuzileni kungena umuntu amapha afundekele wehlunyiswa waphinde wenyuka ilizwi ngutopo kubhujiwe apho ungabungxola ungazongxola apho kubhujiwe. You want to cancel us and motivate us kuba sibhujelwe talk, don't make noise. Another ministry that works very well is the ministry of presence. Just be here, be present. That's all. That's all. It works. Works better than the noise. Yes. Yeah. Sayithetha yimini leyo. Siyeke ngoku it drives me. Kodwa yimini masenze ithuba layo Siyabulela kakhulu tata. Siyabulela sifundele ukukhulu apha kuwe. Sifundele ukukhulu. Sisizofunda, sifunde kakhulu. Yathemba ukuthi niyonwabela inkqubo yethu. Nisivile kuthethwe ngomaqoma, wathethwa ngorharhabe ngogcaleka, wathethwa ngamamfengu. Bakhula amamfengu benhletheta bakhula amamfengu. Basifundise inkqombothi. Thethwa ngamamfengu, wathethwa ngongqika sithethile ngabantu abaninzi ngobukhosi. Thele ubukhosi, sathetha ngemilo. Sithemba ukuthi niyonwabele inkqubo yethu yanamhlanje. Ndim intombi yakwaJona ndithi sobonana kwakhona kwisiqendu esilandelayo. Camakho. Khumbula mzontsundu, eli ixesha lelethu.